Di hamu raja di hula-hula nami Raja Isinaga. Raja Isinaga. Asaro hamu raja nami. Lasongoni muse. Tulang nami Siringoringo. Mona tulang Manuru. Mona nyari Situmorang. Tulang Roromo nami Nenggolan. Tulang Malihuk nami Siahan. Hula-hula naman Hamarangi. Siringoringo, Naiborhu, Siringoringo, hula-hula na poso, tigdadok na baban, sa haliro mahamu raja nami. Boleh ate ma dia ngomong guru nami Marga Sidio. Songoni mari kita salu na. Obar di gora-gora ni amang goruta Marga Sidio di ida lega-lega tutur. Nani dok natok kinon sada ruang na ida. Oh, sada mamere hakka waktu. Mamere dia kabar tikian natin ko sa mga guru. Alay wira tempaton herana sopas lo wado. Boydo raja nami boy. Halo, guru ni mari ida pinapareputasi tolong posisi amato kasinaga di boru bere nami. Nadong di pasaroba umaliangon. Obar di gora-gora namang goruta Marga Sidio. Partikiano sa matuhida. Lasong lima di hamuna raja itu langane siang. Raja nami. Saudara mahida. Obar di gora-gora ni amang guru nami Marga Sidio. Soni majo pabotokan itu hamuna tulang nami siang. Raja nami. Samar suara raja.
Ina magtalo paso-paso pardo mas saribeon. Ibibiri namin, ibibiri namin. Kalani, ang giyang matuto, ibibiri namin gabi keluarga, si Tiruon untuk kajuluan meron. Dito nga to ni keluarga ni si Tio. So ini di manukkalit nandiak kana humania. Mari niya manggoro di kokodo di jojomo. Kami do berbuina pir. Asa dapat masondero ini itu asa makin matok di bawah mapasalongan. Pirma to dinito sa lupa na luju-luju man nandiak ka panamotan. Matuto raja kami lain di boto namin. Asa pinagpaghudir man dito kinitatian. Hindi ba mo lain kami to mangalakka. Satu simato dapat dia ka persolian. Kamu na sa lupa manggoro namin. Kasama pamumuhan ito ang mga kasyan. Yamu nga manggoro namin. Inasaat kokodo jojo muna. Nasaat namin di po muna lamang muna. Jojo muna marapang anak sana na natuang tokwa isina. Manggoro. Grabe. Aswa namin. Inalamadal pas-pasin pagdoon sa ripel matutu. Pau po namin siya pero di bata. Nasitin ako sa nain ako nun. Ang diyang matutu. Huwag po namin yun. Lagi rumah tangga na berbahagia. Kalau rumah tangga si Tirot di Jolota, lumubi di Jolot Tuata. Buat kami nak tinisong spiritual di Amang Boru. Grabe. O tidak si Ataang, bulan nak si Pujion. Ang katanya na ito naman dok, pirma pok di bawal-bawal pasamona. Pirma dok kita sa luta sa ilu. Nagama, imahatat tadi. Jadi sokoni manggoroha, ima pamit sa kita. Mula tema, la sokoni manggoro, urut ya moma. Naong dihatahon di sinaga, naong brus rohanami, naong marhaha, maragi rohami di sini. Mula ate. Salamat sudah. Jadi songoni matu muran yang suton bison kami marga manurung bona tulang mona rodo nakaling buan kami do songon selas nirohanami ima parku pir asal do sahan ada nila to tua pir mapok ki bau mapasama pir mantong to dili ulang juma panamotan Matutu. takkan suboto kami siap bona tulang marga manurung dina pajong jokor rumah tangga na baru bire namin ya kami betong martami yang matong atari bata asa gabi rumah tangga na uli may di juluta lumubi di julu di bata dohron nami ma songon hatan neto dua setiti sopa ma golang kumuna mo natin marituhat ka o natin marihami na sa hula-hula ikot ko do jojo mo mula sa kami tulang manang hula-hula na marang-maranggi hata ni sinagay mahata namin songon lima sa kami hula-hula na marang-maranggi butima Rohai masobat raja dua kahula-hula namin. Maulana mamanggoro, wala umbilihaman ng ijalaw tangi, hami takas dun mamar mula-mula mo. Alay mulo di ani abangan ng mulo tumbijalo, penakudalo ay marisadama ita di si. Oh, ino? May repartikyo. Laho mangulubihamu marhitihon ulos sabi-sabi namin. Grabe, sabi-sabihan namin mahamo mangguru sa luhur na hamo. Grabe, at namahamarang ila sa manino sa ato na marlungan. Grabe, siya pa parang napunta si Raja Barna alay bitangin iya mangguru.
Isong mahami pasahatod na kami minami tumanguli ng rohot tunang muli imamarin yung
pada dator di bawah puname dia mau maringanan di sima sahur saat tukang kabian atau nama lo nami asa hujungi hame ular nami di kecion asa dibalikin umul gatio di parapat doa ko panatapan pama maksud tio aduh satu asa sahat diseli sahat ma kedua teha orasan uluran di sini orang peparan raga di hura-hura nabi dia pangan manuk kali mulai kemana hamu raga sistio abang buru nami tuhita rombongan di berburu mana kuda-kuda nabaga si manuk kali ke satan tumbale suak somangi namar donga tu na dua-dua di huta na satan tumbale sudah raja di hula-hula nami parjolo na kerindohan namar donga tu na adong di hutan, para do puta bos boru bere suak soli nambor na dua siya lebar jalan hukurahok kami tuhita rombongan di si manukalit na siya tajumbale asa do sorohan tadi soon asa tagurahok hula-hula ta hula-hula si tumeyang hula-hula nami si tumeyang tulang nami
ketua ulota senerion saat dinaman dipuli kegatama tok nama ngaramoti asa saat solu saat tubotian Iso te raja nami pasahat tahu ngajo tu raja di hula-hula nami ada kok muiso sona sombiti soran ne sire lagi bagai paso-paso itu harus kok dorohan aja kagelengmu harus dinai saya dorohata so paduhan na berduli bulu dari rubuto indaraku seorang mak ada saudara doh beres sudah maduk putih dan anak putih terus sama dia masih bayar di sebuah tempat dari Raja Pamurota asa tahu lah oh iyo ayak kana buntu do karajai naro aku ala naik pesong ni saya husik peparomen nami tak pola manortor rajai Dona Madonna,
buru lumowi tu hela do buru nami jadi mapa tujulo lasti roha nabui pasat tami akan tua muna kopung muna ito muna akan muna gimuna tuhamuna anno nadong gobitat berna jadi tung songoni be balas roha muna menjalo las roha nami akan apa satu nate Gabe, jadi orang buru babare di hamu ma bulan nami naroha raja nami ada rasa. Kabula kami hulu kami so mau lihat itu raja. Mau lihat mari hamuna raja di hula-hula nami. Totong roholong rohamu habla warnya nakon. Iselani dolas di rohanami kamak hula-hula nami. Dapok masangoni dok di tua-tua. Ipasat tamu nak kirim di situ soara. Dua nomor hal tunde dia gatat di rubian. Hor semangat kon nami do paru nami nama jalo. Rosik kak di hula-hula nami nama ngale. Tas songoni mah atas kamera jadi pengurupuna marga sitio. Tom mengasih pulhami ima pasato perbukir tu pamurunan adok kata nama tokon tina hongwel kio bina panuhatan mendam magutang sitio mas paduduna tu gontang hasatan. Mana? Ima di napasahato so tudu-tudu si panganod dalam nilas rohanami di parhitia di bagasa partikenon raja nami raja balondung natung tau durhon yana kota burmuna gabi parumen nami anak nami nagabi helani raja nami di partikenon naneng masih panganod kita di bagasa partikenon raja nami so tudu-tudu si panganod nabo terpasahatam itu hamuna raja nihan hula-hula nami saluhutna raja nami hatanya tua-tua nama dokon otik dak sia tahun gudang dak si pujion Odo per raja nami tudu-tudu si pangaron. Namun terpasata kita tersebab kami tu hamuna saluhut na raja di hula-hula nami. Raja manuk kali lasmar rohani raja majalo. Om manukna tua-tua raja nami saluhut na asa titim mana tinopa golang-golang pengarokna. Tuk sono per raja nami tudu-tudu si pangaron namun terpasata mi. Amat tadi batama na mangkohi pasu-pasuna. Asa saha di solo satu namun di boten 3 ras. Nunga saha ditutu di bagasa pertikiro kita namar hula-hula burung. Saha matok kita tupang gabian. Sahat manang tupang gabian. Mulai teh, tajalam mak. Jadi mengarah di mahita. Iya, kau dudi. Kahani hela jadi ya, awan dibikan. Kahani hela. Tu bawa udana. Terus baru hatta dihita. Nasa sini matali, bawa udah. Terus hatta teh anggia. Kita nasa sistem matali putu kabusi. Terus nang ujak. Nak kiningan majalo pasu-pasu perdoa saripion. Ima buru nami nagabi parumen muna. Yana pemuna nagabi hela nami. Roma hari pasaton idalas. Kaluar lasmi rohai. Mandongan teke. Asa teke si mudurudur maun. Asa rak mudurudur hita. Nalau mengiring-iring anak bertahun. Lau tukarulian. Cuaka lau didadingkan biar namanya hut. Jala teke tio maun. Anggiak lang tio. Angka pernidata. Biar namanya tumpah nama tadi kata jala dek sahur mau sahur dari sahur horos maita nomor buru tuarnya sahur madua jala dek sah mau sama kan isaka berwata dan tidak ketanyata asa gadu rumah tangga bahagia iya nak kotor di basu-basu Tuhan besoni deke idarlas asa bulunya sesuai inna bulu tada kok kado kami makulit amang guru nak guru ala sulpiga teke nawa kami asa titik mani kedoma golang-golang pangaruna tung sorope idalas teke nama monau pasat tami manupaan mata debata saya kurang ma horas kamu nama jalo budi mahata sekam Iya, tahu dulu tidak raja nami. Terus semak aja. Kita mang lanjut tidak. Jadi sebelum dari son rohani tulang muna siang dan baju balik nasruhanani
di Harwangi kasuna dari ini bukan berbeda sendiri sebelum kami tidak melupakan dengan menggau karena nero sebelumnya jadi semuanya bere lagu tempat rohani atau gini pun kita burung semuanya lagu tempat rohani saya bilang nggak pernah sunat mati itu ulang nami Raja Sinaga. Jadi Iyo, biasa apa? Baik kamu mama. Iyo. Mau lihat tema rohani juga di Tuhan di bata amanami nomor abang sa di bawah tiga. Dia kadang kan di basami tutu bunga hujan rohani. Di bawah satikyo bunga biaya nakingan anak muda borong rohani dari Tuhan di bagas rohani. Nama jaro pasu-pasu anak nami tu borong uriami. Karena dia dari Tuhan di kantor ulau ni. Mau lihat tema rohani juga di bagas satikyo bunga behulau kami sebagian 5 pulau di habat tahun kami atau didongani horo kami untuk saya mau lihat huru kami tuh tiroi mau ulau namion siapa bukan nomor saat mengunjungi tukang mai dongani kami itu tuang terdim nami yang di bagasan rohani nami galup asaringgan ulau nomor dalam do pas di rohani kami atau mau lihat maruhan kami disonuain lawan si pangaron mahani lawan nami si pangaron nong dari di juru nami ubang itu kami mai itu pasu-pasu masih pangaron do sinungoron asa kali makoronggogo di kami lawan udu di juru nami atau usaha kami tanya pangilo nami itu jalo mahani selalu kami na bungo dara haul mangulu nami di bagasan koranak Tuhan Yesus Kristus pangulo kami amin. Terima kasih kepada di dalam nasi ya. Roh kita mamareso, pareso kita mang. Lolo. Terima kasih dulu. Pamarai, itu pamarai. Saya lihat pasato mado punya perlombaan. Baru siap Iya, tapa hulu, tapa asiko. Holo. Naisani dia. Ya. Alai sadabi maju ake. Olu dua sugut, olu turu bari karo maju sadabi maju. Iya. Holo. Bapak udah ada, Ima Amanindra Kermangga. Saya ada Bapak udah ada. Ya, Pak Amanindra. Aida ada mana Amanindra? No, coba. Baru turat boruna. Bola ban, ngai siko. Masa maju musik itu pangkalan nepung nami. Holo. Langsung mas ada teh. Oke, baru nepung nami pucaiya. Mudah hoas kok mundur mereka. Bola sini ada, di sana lagi. Raja Istumia. Nah, oke. Paparan yang bukan Tuhan gambar doa punya perlepanan. Oh, baru situ Tumia. Woi, siapa? Oh, mana? Ya, baca ini. Dia rahasia
Renova,
sedap sekali iramanya Melayu, duhai sedap sekali. Sulitnya gendangnya kulit lembut, dangdut suara gendang rasa ingin berdendang, dangdut suara gendang rasa ingin berdendang. Derajana ini lagunya, lagu India. Hai merdunya, merdu suara. Oh penyanyinya serasi dengan lincah gayanya, karena asiknya aku hingga tak kusadari. Asik bergoyang-goyang, rumah dibongkar orang. Asik bergoyang-goyang, rumah dibongkar orang. Derajana, ini lagunya, lagu India. Hai merdunya, merdu suara. Oh penyanyinya serasi dengan lincah gayanya. Sudah bawa ala alum dua udah anggo holan rokian kemukian torok ditaruh di masa belum masuk bisa sembilan kali lalu dikerasa sadari. Jadi mulai tema di hita sadihuna, mulai tema di tuhatta di sadarion peperan ni punta toga busi marlas piroha ma di sadarion di siala ya anak kota Mandalo pamasuk-masukan perbogas pasaripion sian joro ni Tuhani las rohamuna las rohatta di sialani disun akan kita dapat doa tubuh peperan punta toga busi goruta gurunami. Jadi dia anak kami doa parumain naking sian joro ni Tuhani ngani jalan mobil pamasuk-masukan bagi lagu naking sonda bagat do dua gabi sada, unang gabi mu beda, anak kuda dua gabi sada, unang sada gabi dua, tok kada. Jadi melatih mati kita pos roh alami, nak pula kita sedorong nabi teh. Jadi cenggiat mah mulai disadarion gabi keluarga si biro kamu lah, mati. Solima ada siang hamon amonatus butima.
sama ita. Oh lo ratanan. Alai dan nama nungguli na baru mulai marujung ulu amang baru kunahinan kurang hai pasang mau bereng. Siapa daging mah. Ambil mana hiti nang soho lekor lantu bas nah token nai dah kok umatua. Marhiti ho salah ngai na manoeng lek guna sesipakan. Dua nai, oh sana nai dulu sada bere te. Dua anak naik dapat rumah haduan saruma tua. Ima ditanya ngami ke ulah-ulah. Alani naburu atau honok kudu satu matang ni puata mula dong boko satu naburu korretaro naburu jale ko kipas no ito porseno nabuy ho madohoti di bungan di marga sinabe foto na ne kabarang subi ko atau honok kudu satu matang ni puata naburu ko jadi naburu lengkap di sosurakna sakita sektor na tulu apros kapur sejati pasarobak panglang seiring dohot na umatjalo pasok-pasok para saripeon puro nami dohot kailan namin jala tadi na takas tuksongoni pero paniari lampok asing baruhan itu hat tujulan darion di rumah tangga na dimulamu hela dohot tamu guru tujulan darion marlampok gero hamaham mampu makahulongi ala gudang di dosa tertutup jadi umungal gudang dosa tertutup murhamana itu hijang mersugut imero haku baga-baga di Tuhan jadi tutup masa